Jose Pepe Hison, Deeds Enita David and family, Mayor Dencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Joanna Calma, Alan and Emily Lising. Kapasalamatan na naman king aldo nang kebaitan, Nora Bondoc. Special intention, Midel Malonzo, Ariel Josepina and Joshua Joriel Macabali, Gemma Lumba, Annalisa Manalo, former Mayor Teddy Tumang, Ning Torres, Madeline Reyes Pilao, Engineer Jesus Punsalan, Mark Lawrence Pilao. For good health, Arlene De Leon, Midel Malonzo. Para king malalagwang kapaldanan da ri Mark D. Kleiner Bayani, Reynaldo Ventura, Mary Lee Manalang, Wela Bondoc Celeste, Bea Isabel Malyari, Maribel Manalo, Lisa Manalo Manalang, Josepina Macabali, Mark Antonio, Rosel Montemayor, Monica De Leon, Joy Manalo, Charito Obsequio, Eliza Reintulio, Janet Lacap, Virginia Sumawang, Belia Trinidad, Celia Lagason, Ranilo Deirit, Oliver Pabustan, Espiridion Kayanan, at Michael Alfaro. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Monsignor Constancio, Luisa, Virginia, 40 days, Natividad, Felicissima, Christopher, Carlos, death anniversary, Edelberto, Jose, Josepina, Juan, Virginia, Antonio, Rosario, Jenalyn Prial, Francis, Karen, Abel, Levi, Lorna, Estrelita, at ding maldang kaladua king purgatorio. Ing kekatamu pung kapagmasusyan panimunan ne pu Reverendo Padre John Zenon Tulio. Christus, Rena, Christus, Christus, imperat, Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Mayap a yabak pu kekatamu ngan. O ini pu ing tauling aldo ning Domingo king karaniwan a panaun, ausan taya rin pung solemnidad ning Kristong Hari, ing Ginu tang Jesucristo, Ari ning meto sikluban, at pupusan ne pu ning 34th Sunday in Ordinary Time. Kayari na pu nini, Adbientu na pu. Kabang pagsadyan taya pu ing banal a misa, aminan tala ring kekatang kasalanan. Manyawad pu tamu king pakalulu na ning Apung Ginu, ban kanita tutu yang mag-ari ing Dios karing pusu tamu. Ikang mituburan ban pakayapan mu la ring palpikasalang sisisi, Ginu, pakalulu. Ikang dinatang ba mu lang ausan sumisi ring makasalanan, Kristo, pakalulu. Ikang mamilatan wanan ning Ibpa, ba na kaming patawaran, Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios, sibul ning sablang pangaibpa, tinubud me ing Anak mu ban makapakirake kami king makaari nang pangapari. Payaslagan mu kami king Espiritu na, ban atalastas mi king insumuyu yang pamag-ari at kambe ning bie midaun para karing kapatad mi, apasyag mi ing katapatan mi kang Kristo, ing pangane ring mete, at ing mayupaya karing sablang mayupaya ning yatu. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu at ing Banal Espiritu, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king kadua nang libru Samuel. King panaun a ita, pintalan de ring sablang tribu ning Israel i David karin king Hebron, at ngara keya, "Laman mu kami at daya, ika ing menimuna king Israel, king sabla nang pamakilaban kanitang i Saul, ya ing kekaming ari." Ngana keka ning Dios, "David, ika ing magpastul king balen kung Israel, at ika ing manimuna karela." Inya pintalan de ring sablang manimuna ning Israel i Aring David king Hebron. At arapan ning Ginu, ginawa yang metung a kasunduan karela i David. Linyan deng laru i David, at ya ing meging ari ning mabilug a Israel. Ing amanu ning Ginu. Mesaya ku inyang sinabi ra kanaku, "Tara, munta tamu king bale ning Ginu." Mesaya ku inyang sinabi ra kanaku, "Tara, munta tamu king bale na ning Ginu." Mesaya ku inyang sinabi ra kanaku, "Tara, munta tamu king bale na ning Ginu." Mesaya ku inyang sinabi ra kanaku, "Tara, munta tamu king bale na ning Ginu." Mesaya ku inyang sinabi ra kanaku, "Tara, munta tamu king bale na ning Ginu." Mesaya ku inyang sinabi ra kanaku, "Tara, munta tamu king bale ning Ginu," at ngeni atyu tana makatalakab kilub ning pasbul ning Israel. Iting Jerusalem, kanayun nang tangalan, kasanting na, kaayus na, king pangalari na, karin pupuntalan la ring dayi, ring dayi ning Israel. Ban pasalamat king Ginu, antimo ing inutus na, karin ding ari ning Israel, magluklukan la, ban mukum karing karelang sasakupan. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Colosa. Pasalamat tamung mitmung tula king Ibpa, uling gewa na kayung karapat-dapat makiyanib karing santu, at kayabe ra magmana king sala. Pablasang linigtas na katamu king upaya ning karalumduman, at linipat na katamu king kayarian ning Anak nang pakamalan a mitimawa kekatamu. Ngana wari, ding kasalanan tamu mipatawaran la. I Kristo ya ing larawan na ning Dios a e mayayakit, at ya ing pekapangane na ning meto lelangan. King kapamilatan na, lelangan ne ning Dios ing sablang bage a atyu banua at keti king yatu. Ing sablang mayayakit at e mayayakit. Pati na ing kayupayan a espiritual, ding ginu, ding pamuntuk, at ding upaya. Ing sabla melelangan king kapamilatan na at para keya. Bayu melelang ing nanu pa man, ya atyu ne, at piyagum na ing sablang bage. Ya ing buntuk na ning iglesia a keyang katawan. Anti na ya ing panibatan na ning bie ning katawan, ya naman ing pangane karing sablang mipasublian mie, ban ya ing maging mumunang dili king sablang bage. Ing Dios, birian na king mabilug nang kadiosan manatili king Anak. King kapamilatan na ning Anak, tinggap ne ning Dios king sarili na ing meto sikluban. Tinatag na ning Dios ing kapayapan king kapamilatan na ning keyang Anak a mipaku king krus. Uli na nita, ikwa nang abalik ning Dios king sarili na ing sablang bage, maging ing keti king yatu at maging ing karin king banua. Ing amanu ning Ginu. Nuan ya ing magmana king kayarian nang David a ibpa tamu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Makatalakad la ring tau karin at manalbe la kabang pituya-tuya re ding makatua da ring Judio. Ngara, linigtas na la ring aliwa, paburen yung iligtas na ngeni ing keyang sarili, nung ya pin ing Kristo ing pinili na ning Dios. Pituya-tuya ra naman ding sundalus, lepitan de at alukan maslam a alak, ngara, nung ika pin ing ari da ring Judio, iligtas mu ing kekang sarili. Deting amanu makasulat la king kabuntukan na, iti ya ing ari da ring Judio. Piglibak ne naman ning metung karing kriminal a kayabe nang makabitin, ngana, aliwa wari ika ing Kristo? Iligtas mu ing kekang sarili at pati na ikami. Dapot sebianan ne ning metung ing kayabe na, ngana, ala na kang takut king Dios? Ing parusang tinggap mu kaparehu na ning keya. Matulid para kekata ing magdusa anti kaniti uli ning depat tang marawak. Dapot ing taung iti, ala yang bitasang depat a marawak. At kaybat sinabi na kang Jesus, Jesus, ganakan mu ku sana potang lungub ka king kekang kayarian. Nganang Jesus keya, ing katutuan sasabian ku keka, ngeni mu rin, tuki ka kaku king paraiso. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning Ginu. Pasibayu pu, mayap a abak pu kekatamu ngan. Balu taya pu itsura ing metung a ari, the face of a king. Menakit ko pu siguradung hari king telebisyun o karing mangatua keni, reng sugarul, balu deng ari. Aring kopas, aring bastus, aring orus, king tongking atin mu rin, king of hearts, king of spades, king of diamond. E wari pu nung pakalawen taya ing metung a itsura ning ari kareng baraha, apagmasdan tamung matas la at masikanan la, uling enggrandi la pu pamanyulud. Pakanyan mu naman kareng akakit tamu king telebisyun o king dyaryu, ing ari, enggrandi ya, makwalta ya, mabandi ya. And today, we are celebrating the solemnity of Christ the King. Ot balamu pu, taliwas ing panlalawe king metung a ari. Taliwas uling e ne man makanyan melarawan ing metung a ari king ebanghelyu tamu. Ing ari da ring Judio, pinaku de king krus. Melarawan ya pu ing pangaari nang Jesus king pangapatung na king koronang suksuk at iliman king koronang gintu. Mibait ya pu king sabsaban, simpling lugal, e naman king magarbung ospital, e ya magarbung imalan susulud, simpli ya mung tela. At i Jesus e ne man pu mete king magarbu mu namang lugal, mete ya king krus. And this is the theology of the kingship of Jesus. Ing metung a ari, aliwa naman ing pekamabandi at pekamakwalta. Ing tune ari, ya ing pekabiasang lugud. Ing pekabiasang lugud, yang tune ari. At ing milararawan pu kang Jesus anting metung a ari, metung ya simpling tau, simpling Dios. Ala yang bandi, uling bandi ne mu ning keyang Ibpa, ning Apung Ginu. And that is the true essence of a king. Ing pangaari, e ya lulto nu makananu ka karakal kwalta, nu makananu ka kabandi, nu makananu ya kagarbu ing susulud mu, nung pilang katauhan, nu makananu ya katas ing posisyun mu, ali. The true essence of a king, agyang pung imahi tang ini makalukluk ya, agyu na bang magbabad at magserbisyu karing tau. Agyu nang lugud karing sabla. Sabi da pu, "Gold is the king of metals." because it was thought to be the most precious of all metals. Sabi, the lion is the king of the forest, for he is thought to be the noblest of all animals. King kekatamung kasalpantayanan, ing Ginu tang Jesucristo is the King of the universe, the King of all, the King of the human race, ing peka the best human being a kinabie keti king yatu, because He is the very image of God. But unlike any other kings, unlike any other religion, ing Dios tamu pu aliwa ya karing aliwang relihiyun. Ing Dios da ring aliwang relihiyun, sasamban la, pupugayan la, pagsilbian la, pero ing Dios tamu, e ya mu pupugayan, e ya mu pasalamatan, nune iya mismu ing magsilbi para kekatamu. He goes down to us. He goes down to our level. Ban kanita, pakit na nung makananu ya kalugud para kekatamu. He is not the king who wants to dominate, but a king who wants to love. He is not the king who wants to rule, but a king who wants to serve. At oyni pu ing ari a buri tamung tukyan, ing aring magserbisyu at ing aring e maglakwan. Oyan ing pamiyaliwa tamu karing aliwang dios da ring relihiyun. Nukarin na ko pu menakit a ari, agyu nang pakit ing lupa na karing sabla. Saint Teresa of Calcutta said, "In the poor, we meet Jesus in his most distressing disguises." Karing pakakalulu, akakit taya i Jesus. Maybe, ing kutang ku pu ngeni kekayu, kaniting kayaldawan a ini, sana sagut ye. Kaluguran ye pu ing Apung Ginu? Kaluguran taya ing Apung Ginu, yes or no? Ditak la ring makibat pu, ne? Kaluguran ye ing Apung Ginu? Nung kaluguran taya pu ing Apung Ginu, nung tutu yang mag-ari king bie tamu, o bakit pu maralas paburen ta lang e sosopan ring pakakalulu ampo ring mangailangan? Nung tutu yang mag-ari ing Dios king bie tamu, o bakit paulit-ulit mikakasala tamu king Apung Ginu? Ulit-ulit na la ring kasalanan tamu. Nung tutu ya pung mag-ari at kaluguran taya ing Apung Ginu, o bakit pu maralas potang atin tamu mung mabayat a problema, karin tamu mamaus king Apung Ginu? Karin taya mu ayalala na atin ku palang Apung Ginu at kailangan kung pasaup kaya. But in the ordinary days and in the ordinary times of our lives, akakalingwan taya ing Apung Ginu. If God is reigning in our hearts, o bakit adidinan taya mung oras ing Apung Ginu potang lulub tamu king pisamban at potang atyu tamu king pamiobra tamu at king pibale-bale tamu, akakalingwan ta ne ing Apung Ginu? We are all speechless because sometimes we feel that God doesn't reign in our hearts. Kanya kaniting misa, let us all ask God's forgiveness. Let us ask God to forgive our own unworthiness. Itamu ngan naman pu, anggang yaku mismung pari, itamu ngan ating pamagkulang king Apung Ginu. Ating metung a kuwentu ning metung a anak, mengutang ya king Apung Ginu, "Lord, why do you keep forgiving us? O bakit patawaran mu kami pane?" Sinabi na pu ning Apung Ginu, "Well, because I am your king, and a king never abandons anyone." Anti na mu pung sasabian ning Apung Ginu potang gagaga ka, gumaga ku kayabe mu. Potang matula ka at masaya ka, matula ku naman para keka. Potang misasakab ka, sopan da ka ban talakad pasibayu, potang mangaina ka, pasiknangan da ka. Because I am your king. And you are my people. I will be with you because I am your king. Nukarin ko pu menakit Dios, ing Dios na mismu ing lalapit, pipilit ning sarili na para kekatamu. Nukarin ko menakit ari a pakanyan. Karing telebisyun, mumutus lang mumutus karing kawan da ring ari. Pero ing mismung ari tamu, yang mismung kakatok karing pusu tamu, pipilit ning sarili na. Ban kanita, milub ya mu. Anya kaniting kayaldawan, sana salubungan taya pu at parangalan. Nga tamung magkanta nandin kabang opening, Christus vincit, Christus regnat, Christus imperat. Nanung buri nang sabian? Buri nang sabian, let Christ conquer, let Christ reign, and let Christ command our life, now and forever. Amen. Talakad tamu pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak da ring banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ginu tang Jesucristo, ban ing kayarian na sumulung ya busal tamu, nga tamung manalangin, Ginu, datang ne sa ing kayarian mu. I Kristo dinatang ya anting talapagligtas ding sabla, ban ing kayarian na datang ya karing melili king dalan papunta king Dios at karing kapararang tau. Manalangin ta king Ginu. Ginu, datang ne sa ing kayarian mu. I Kristo pikasundu ne ing banua at ing yatu, ban ing kayarian na datang ya kapamilatan ning kapayapan busal ding bansa. Manalangin ta king Ginu. Ginu, datang ne sa ing kayarian mu. I Kristo ya ing buntuk ning Iglesia, ban ing kayarian na datang ya kapamilatan ning paminsan metung ding anggang Kristiano. Manalangin ta king Ginu. Ginu, datang ne sa ing kayarian mu. I Kristo misadya yang lugal king keyang kayarian para karing palpikasala, karing kalulu, ring daralan kasakitan, ban ing kayarian na sumulung ya busal ding mayna at ding alang siwala king kekatang panaun. Manalangin ta king Ginu. Ginu, datang ne sa ing kayarian mu. I Kristo ya ing minunang mibangun ibat king kamatayan, ban ing kayarian na datang yang kayabe ning keyang ligaya karing pakamalan tamung meyangu na bie. Manalangin ta king Ginu. Ginu, datang ne sa ing kayarian mu. I Kristo mabie ya karing kekatang komunidad, ban ing kayarian na sumulung ya kapamilatan ning kekatang dedikasyun at kasuyuan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, datang ne sa ing kayarian mu. Aduan tamu pu ngeni ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, gawan mu keng balayan at alayatad king pali ning kekang katuliran at lugud king balang metung keti king yatu, ban ing kayarian mu dagul ya busal mi ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. O Ginu, daraun mi ya keka ing metung a ain ning pangasut na keka ding tau. Panigapu mi king ing mismung Anak mu, pagkalub na sana karing sablang bansa keti king yatu ing kalam ning kametungan ampong kapayapan, yang mabibie ampong magari mangga man king alang angga. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Itas yu la ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, o Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Ampat king laru ning kaligayan mu, linyan me ing Anak mung bugtung, Jesucristong Ginu mi, antimong Paring alang angga at Ari ning meto sikluban. Ban king pamidaun na king sarili na king altar ning krus, antimong kalinis-linisan a sakripisyu at ain ning kapayapan, apakyabutan na ing kaligtasan ning meto ketawan. Antimong Ari, ban apailalam na king kasuyuan na ing sablang lelangan, at layun ayampang ne ing kamalan mu, ing metung a kayarian a alang kapupusan, kayarian ning katutuan ampong bie, kayarian ning kabanalan ampong grasya, kayarian ning katuliran, lugud ampong kapayapan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit kami king ligayan mu, alang tuknang ngaming kakanta. Mituya ing banua, mituya ing yatu, ing kekang ligaya. Hosanna, Hosanna, king katatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, tugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan la at gawan na la para kekami katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang bengi mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sabla, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Ikami ngan sana misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leon ing kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari, diakono, madre, relihiyoso, at ring sablang tinipun mu kaniting kayabakan. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, king pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie king masalang arapan mu, pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring Nuan a Apostol, kambe nang Santa Monica, at ding sablang banal a mibibie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian ampon apalagayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, O Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a pamilya ning Ibpa, manalangin tamu pu karing amanu tiru na kekatamu ning Ginu tang Jesucristo. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu mi Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune impansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisan metung a agpang king kaburian mu, ika mabibie ampon mag-ari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. Ipakit ta pu ngeni mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekatamu ngan. Kaluluan mu kami, Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Kaluluan mu kami, Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, ing Ari ning metung sikluban, ing milalako king kasalanan ning yatu. Lumapit kayu kanaku, ikayung sablang mapagal ampong kababayatnan na, at dinan da kayung kapaynawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot itkas me ing amanu mu, kumayap na. Manalangin tamu. O Ginu, king pamisulu-sulu mi kaniting bangketi ning bie alang angga, mirarangal kaming makasuyu keka king lalam ning estandarte nang Kristong Ari. Mangaintulid kami sanang mie alang kapupusan kambe ning kayarian ning karing banua. Iti aduan mi king kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi, a mabibie ampong mag-ari mangga man king alang angga. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Viva Cristo Rey! Mayap a yabak pu kekatamu ngan.